Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, liuhusi programa SAPIP, entrega ekipamentu agríkola modernu ba grupu agrikultór ne'e iha postu administrativu Loes no Likisá Vila, munisípiu Likisá, ho objetivu atu aumenta produsaun hare no redús kustu ba prosesu produsaun. Loraik ida-ne'e ita hamutuk ho Prezidente Autoridade Likisá, ho mós sira barak iha ne'e, agrikultór sira, mai atu entrega hela mákina modernu ba iha ita-nia agrikultór sira. Komesa husi hein tratór, iha hein tratór ne'e, depois mós iha mákina atu halai, mákina kuda hare, 12, mákina hodi ko'a hare mós neen, no mós iha buat ida bolu tray ou bandeja oan ida hodi halo viveirus hare, ne'e 2000 resin, ne'e barak, ne'ebé sei fahe ba iha grupu neen, iha postu administrativu rua, Loes ho Likisá Vila, liuliu iha suku rua, ne'ebé ida-ne'e objetivu atu aumenta produsaun no hodi redús kustu de operasaun iha prosesu atu aumenta produsaun hare ne'e. Ne'ebé ita ajuda iha fila rai ho hein tratór, ajuda iha kuda hare, kuda hare ne'e baibain ne'e presiza osan barak, natar-na'in sira barak lakon osan iha ne'e, tanba presiza selu traballadór hodi kuda hare, hodi hamoos du'ut, ne'ebé ita presiza apoia mákina ida-ne'e para atu fasilita sira hodi halo lalais servisu, no redús kustu iha parte kuda hare, no mós ba iha kolleita, kolleita ne'e dala barak ita kolleita tradisionál de'it, ho de'it, tudik, ka ita bolu dehan sabit, depois ita hamoos, dala barak ita hamoos tradisionál ho de'it ain, ikus liu ne'e ita fó duni buat ida bolu power thresher, maibé ida-ne'e só ba hasai tiha de'it hare musan husi ninia hun, nia tahan, maibé depois la konsege hamoos, hamoos ne'e ita nafatin uza anin, ne'e, ida-ne'e la efetivu, ida-ne'e hasai kustu barak iha ne'e, hasai enerjia barak, tanba ne'e mak ita fó mós mákina atu ko'a hare, ko'a, tama natar, ko'a, depois hamoos kedas, i depois tama kedas iha karón laran. Ne'ebé, iha mai, ita mai ne'e atu fó mákina modernu sira ba ita-nia agrikultór sira atu bele ajuda Estadu hodi prodús liuliu prodús hare. Prezidente Autoridade Munisípiu Likisá, Paulino Ribeiro, kompromete sei halo monitorizasaun konjuntu entre Diresaun Servisu Fiskalizasaun Munisípiu no Inspetór Jerál Ministériu Agrikultura, atu bele servisu hamutuk hodi bele kontrola implementasaun ba utilizasaun ekipamentu sira iha grupu laran. Agrikultura, Peskas no Floresta, no Pekuária. Ita hanoin katak aban-bainrua sei halo monitorizasaun konjuntu entre Diresaun Servisu Munisipál Fiskalizasaun no Inspetór Jerál Ministériu Agrikultura para atu nune'e bele servisu hamutuk para hodi halo kontrola ba implementasaun iha grupu ne'e ne'e. Para atu nune'e funsionamentu sasán sira ne'ebé mak grupu sira simu ne'e tenke la'o duni. Se grupu ne'e la la'o, entaun medida saida mak ita halo. Medida mak ita halo mak ohin ita-boot sira rona rasik iha akordu katak se kuandu grupu ne'e la la'o maka Ministériu liuhusi fiskalizasaun bele pasa informasaun ba Prezidente Autoridade, orienta ba Diretór Servisu Munisipál, bele dada fila fali sasán sira-ne'e, i bele fahe fali ba grupu seluk. Ne'e mak servisu kolaborasaun ne'e mak ita sei halo hamutuk, para atu garante katak funsionamentu ba sasán sira-ne'e tenke la'o di'ak, i garante ninia sustentabilidade, para atu nune'e grupu, para atu nune'e bele ajuda ita-nia kresimentu ekonomia lokál, i bele hahán ne'ebé foos ne'ebé mak iha, ou produtu lokál ne'e mak iha bele fornese ba merenda eskolár, pratu ne'e, ita-nia oan sira bele han hahán ne'ebé maka sabór ba sira-nia isin, i bele hetan nutrisaun di'ak ba sira-nia kakutak. Grupu agrikultór Makurus Lema husi suku Leotela, aldeia Lepa, João de Jesus Pinto, lori membru sira-nia naran sente kontente, tanba Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peskas no Floresta implementa programa SAPIP, bele fornese ona mákina modernu ba grupu. Sentimentu hanesan lori membru sira hotu kontente tebes tanba Ministériu servisu hamutuk ho parseiru SAPIP bele fornese ona mákina sira ne'ebé mak modernu mai ami agrikultór. Ha'u sente husi materiál sira-ne'e hotu, mákina sira-ne'e hotu bele hakmaan ona ami-nia servisu, liuliu iha to'os ho natar nian iha terrenu. Entretantu, partisipa iha serimónia ne'e autoridade lokál, Komandante PNTL Munisípiu Likisá, Komandante F-FDTL, komunidade suku Loes, Leotela no Likisá Vila, inklui grupu benefisiáriu sira.